Cuman di Indonesia aja ada yang bikin spaghetti goreng, terus makannya dicampur pakai nasi sama pakai telur. Ayo kita cobain. Rasanya bener-bener gurih, bumbunya medok. Udah pasti lidah Indonesia approve. Ini tuh produk terbaru dari Wow Spaghetti yang versi Wow Spaghetti goreng. Cara bikinnya juga gampang banget. Tinggal rebus spaghettinya selama 3 menit. Terus masukin semua bumbunya ke dalam mangkuk dan campur sama 2 sendok makan air panas. Habis itu kita bikin telur gorengnya. Taruh nasi, spaghetti goreng, terus kasih topping bawang goreng sama daging crispy dan telurnya. Saking enaknya beberapa hari yang lalu tuh aku cari di Indomaret masih sering habis. Tapi sekarang katanya udah restock lagi dan pas banget lagi buy to get one. Kata aku sih kalau udah nemuin ini langsung beli aja daripada nanti kalian kehabisan lagi.